Jour de fête de Victor Hugo, aux environs de Paris. Midi chauffe et sèche la mousse, des chansons pleines de tambourins. On voit dans une lueur douce des groupes vagues et sereins. Là-bas, à l'horizon tout droit, le vieux donjon de Saint-Louis, le soleil dans toute sa joie accable les champs éblouis. L'air brûlant fait sous ses haleines, sans murmure et sans écho, luire à la fournaise des plaines, la braise des coquelicots. Les brebis, est-ce inégal, le jour est splendide et dormant. Presque pas d'ombre, les cigales chantent sous le bleu flamboiement. Voilà les avoines rentrées, très beau travail, amis du vin, des larges tonnes éventrées, sort l'éclat de rire divin. Le buveur chancelle à la table qui boite fraternellement. L'ivrogne se sent véritable. Il oublie au clair firmament la ligne droite, la gêne, la loi, le gendarme, l'effroi, l'ordre et les chalades sereines, braille le poteau de l'octroi. L'âne broute, vieux philosophe, l'oreille est longue, l'âne en vie, peut troubler d'un excès d'étoffe et content si le pré fleurit. Les enfants courent par voler, Clichy montre honneur aux anciens, sa grande muraille étoilée par la mitraille des Prussiens. La charrette roule et carotte, Paris élève au loin sa voix. Noir chiffonnier qui dans sa haute porte le sombre tas des rois. On voit au loin les cheminées et les dômes d'azur voilés. Passe couronnée de joies et de fleurs dans les blés. La bataille commença, comment, par un doux sourire. Elle me dit comme ça, vous ne voulez pas m'écrire. Un billet doux, non des vers, je n'en fais point répondir. Ainsi parfois de travers, le dialogue voltige.
après le sourire vint un regard, oh, qu'elle est fière. Moi, candidat 15-20, je me dis, elle est rosière. Et je me mis à songer à 100 vertus rehaussées par mes mauvaises pensées d'adolescent en danger. Je me taisais, cela passe pour puissance et profondeur. Son sourire était la grâce et son regard la pudeur. Ce regard et ce sourire m'entraient dans l'âme. Soudain, elle chanta, comment dire, ce murmure de l'éther. Cette voix grave, touchante, tendre au soupir nuancé, toi m'écriai-je, méchante, vous achevez les blessés.